Pali භාෂාවෙන් කෙරෙන ධර්මානුශාසනාව. බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් අදත් ඔබ වෙත ගෙන එන්නේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද පපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Jayanti ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් මජ්ක්‍ධිම නිකාය පළමුවන පොත් වහන්සේ. හතරවන මහා යමක වග්ගය, හයවන සූත්‍රය, මහා සච්චක සූත්‍රය. මහා සච්චක සුත්තං. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā vesāliyaṃ viharati mahāvane kūṭāgārasālāyaṃ. Tena kho pana samayena bhagavā pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaraṃ ādāya vesāliṃ piṇḍāya pavisatukāmo hoti. Atha kho saccako niganthaputtō jaṅgā vihāraṃ anucaṅkamamāno anuvicaramāno yena mahāvanaṃ kūṭāgārasālā tenupasaṅkami. Addasā kho āyasmā ānando saccakaṃ niganthaputtaṃ dūratova āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Ayaṃ bhante saccako niganthaputtō āgacchati. Bhassappavādiko paṇḍitavādo sādhusammato bahujanassa. Eso kho bhante avaṇṇakāmo buddhassa, avaṇṇakāmo dhammassa, avaṇṇakāmo saṅghassa. Sādhu bhante bhagavā muhuttaṃ nisīdatu anukampaṃ upādāyāti. Nisīdi bhagavā paññatte āsane. Atha kho saccako niganthaputtō yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavatā saddhiṃ sammodi. Sammodaniyaṃ kathaṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho saccako niganthaputtō bhagavantaṃ etadavoca: Santi bho gotama eke samaṇabrāhmaṇā kāyabhāvanānuyogamanuyuttā viharanti, no cittabhāvanaṃ. Phusanti hi te bho gotama sārīrikaṃ dukkhaṃ vedanaṃ. Bhūtapubbaṃ bho gotama sārīrikāya dukkhāya vedanāya phuṭṭhassa sato ūrukkhambopi na bhavissati. Bhūtapubbaṃ bho gotama sārīrikāya dukkhāya vedanāya phuṭṭhassa sato ūrukkhambopi nāma bhavissati. Hadayampi nāma phālissati. Uṇhampi lohitaṃ mukhato uggamissati. Ummādampi pāpuṇissati cittakkhepaṃ. Tassa kho etaṃ bho gotama kāyanvayaṃ cittaṃ hoti kāyassa vasena vattati. Taṃ kissa hetu? Abhāvitatā cittassa. Santi pana bho gotama eke samaṇabrāhmaṇā cittabhāvanānuyogamanuyuttā viharanti, no kāyabhāvanaṃ. Phusanti hi te bho gotama cetasikaṃ dukkhaṃ vedanaṃ. Bhūtapubbaṃ bho gotama cetasikāya dukkhāya vedanāya phuṭṭhassa sato ūrukkhambopi nāma bhavissati. Hadayampi nāma phālissati. Uṇhampi lohitaṃ mukhato uggamissati. Ummādampi pāpuṇissati cittakkhepaṃ. Tassa kho eso bho gotama cittanvayo kāyo hoti cittassa vasena vattati. Taṃ kissa hetu? Abhāvitatā kāyassa. Tassa mayhaṃ bho gotama evaṃ hoti. Addhā bhoto Gotamassa sāvakā cittabhāvanānuyogamanuyuttā viharanti, no kāyabhāvananti. Kinti pana te Aggivessana kāyabhāvanā sutāti? Seyyathīdaṃ, Nando vaccho kiso saṃkiccho makkhali gosālo. Etehi bho Gotama acelakā muttācārā hatthāpalekanā. Na ehi bhadantikā, na tiṭṭhabhadantikā, na abhihaṭaṃ, na uddissakaṭaṃ, na nimantanaṃ sādayanti. Te na kumbhīmukhā paṭiggaṇhanti, na kalopīmukhā paṭiggaṇhanti. Te na kumbhīmukhā paṭiggaṇhanti, na kalopīmukhā paṭiggaṇhanti. Na elakamantharaṃ, na daṇḍamantharaṃ, na musalamantharaṃ, na dvinnaṃ bhuñjamānānaṃ, na gabbhinīyā, na pāyamānāya, na purisantāragatāya, na saṃkiṭṭhīsu. Yattha sā upaṭṭhito hoti, na yattha makkhikā saṇḍasaṇḍacārinī, na yattha makkhikā saṇḍasaṇḍacārinī, na macchaṃ, na maṃsaṃ, na suraṃ, na merayaṃ, na tusodakaṃ pibanti. Te ekāgārikā vā honti ekālopikā, dvāgārikā vā honti dvālopikā, sattāgārikā vā honti sattālopikā. Ekissāpi dattiyā yāpenti, dvīhipi dattīhi yāpenti, sattahipi dattīhi yāpenti. Ekāhikampi āhāraṃ āhārenti, dvīhikampi āhāraṃ āhārenti, sattāhikampi āhāraṃ āhārenti. Iti evarūpaṃ addhamāsikampi pariyāyabhattabhojanānuyogamanuyuttā viharantīti. Kiṃ pana te Aggivessana tāvata keneva yāpentīti? No hidaṃ bho Gotama. Appekadā bho Gotama uḷārāni uḷārāni khādanīyāni khādanti, uḷārāni uḷārāni bhojanīyāni bhuñjanti, uḷārāni uḷārāni sāyanīyāni sāyanti, uḷārāni uḷārāni pānāni pibanti. Te imaṃ kāyaṃ gāhenti nāma, brūhenti nāma, medenti nāmāti. Yaṃ kho te Aggivessana purimaṃ pahāya pacchā upaciṇanti, evaṃ imassa kāyassa ācayāpacayo hoti. Kinti pana te Aggivessana cittabhāvanā sutāti? Cittabhāvanāya kho saccako nigantaputto bhagavatā puṭṭho samāno na sampāyāsi. Atha kho bhagavā saccakaṃ nigantaputtaṃ etadavoca: Yāpi kho te esā Aggivessana purimā kāyabhāvanā bhāsitā, sāpi ariyassa vinaye no dhammikā kāyabhāvanā. Kāyabhāvanaṃhi kho tvaṃ Aggivessana na aññāsi, kuto pana tvaṃ cittabhāvanaṃ jānissasi? Api ca Aggivessana yathā abhāvitakāyo ca hoti abhāvitacitto ca, bhāvitakāyo ca bhāvitacitto ca, taṃ suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhoti kho saccako nigantaputto bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Kathañca Aggivessana abhāvitakāyo ca hoti abhāvitacitto ca? Idha Aggivessana sutavato puthujjanassa uppajjati sukhā vedanā. So sukhāya vedanāya puṭṭho samāno sukhasārāgī ca hoti, sukhasārāgitañca āpajjati. Tassa sā sukhā vedanā nirujjhati. Sukhāya vedanāya nirodhā uppajjati dukkhā vedanā. So dukkhāya vedanāya puṭṭho samāno socati, kilamati, paridevati, urattāḷiṃ kandati, sammohaṃ āpajjati. Sammohaṃ āpajjati. Tassa kho esā aggivessana uppannāpi sukhā vedanā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati abhāvitatthā kāyassa. Uppannāpi dukkhā vedanā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati abhāvitatthā cittassa. Yassa kassaci aggivessana evaṃ ubhato pakkhaṃ uppannāpi sukhā vedanā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati abhāvitatthā kāyassa. Uppannāpi dukkhā vedanā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati abhāvitatthā cittassa. Evaṃ kho aggivessana abhāvitakāyo ca hoti abhāvitacitto ca. Kathañca aggivessana bhāvitakāyo ca hoti bhāvitacitto ca? Idha aggivessana sutavato ariyasāvakassa uppajjati sukhā vedanā. So sukhāya vedanāya phuṭṭho samāno na sukhasārāgī ca hoti, na sukhasārāgitañcāpajjati. Tassa sā sukhā vedanā nirujjhati. Sukhāya vedanāya nirodhā uppajjati dukkhā vedanā. So dukkhāya vedanāya phuṭṭho samāno na socati, na kilamati, na paridevati, na urattāḷiṃ kandati, na sammohaṃ āpajjati. Tassa kho esā aggivessana uppannāpi sukhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati bhāvitatthā kāyassa. Uppannāpi dukkhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati bhāvitatthā cittassa. Yassa kassaci aggivessana evaṃ ubhato pakkhaṃ uppannāpi sukhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati bhāvitatthā kāyassa. Uppannāpi dukkhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati bhāvitatthā cittassa. Evaṃ kho aggivessana bhāvitakāyo ca hoti bhāvitacitto cāti. Evaṃ pasanno ahaṃ bhoto Gotamassa, bhavaṃ hi Gotamo bhāvitakāyo ca bhāvitacitto cāti. Addhā kho te ayaṃ aggivessana āsajja upanīya vācā bhāsitā, api ca te ahaṃ byākarissāmi. Yato kho ahaṃ aggivessana kesamassuṃ vohāretvā, kāsāyāni vatthāni acchādetvā, agārasmā anagāriyaṃ pabbajito. Taṃ bata me uppanno vā sukhā vedanā cittaṃ pariyādāya ṭhassati. Uppannā vā dukkhā vedanā cittaṃ pariyādāya ṭhassatīti. Netaṃ kho ṭhānaṃ vijjatīti. Nānūna bhoto Gotamassa uppajjati tathārūpā sukhā vedanā. Yathārūpā uppannā sukhā vedanā cittaṃ pariyādāya tiṭṭheyya. Nānūna bhoto Gotamassa uppajjati tathārūpā dukkhā vedanā. Yathārūpā uppannā dukkhā vedanā cittaṃ pariyādāya tiṭṭheyyāti. Kiṃ hi no siyā aggivessana? Idha me aggivessana pubbeva sambodhā anabhisambuddhassa bodhisattasseva sato etadahosi: Sambādho garāvāso rajāpato abbhokāso pabbajjā, nayidaṃ sukaraṃ agāraṃ ajjhāvasatā ekantaparipuṇṇaṃ ekantaparisuddhaṃ saṅkhalikhitaṃ brahmacariyaṃ carituṃ. Yannūnāhaṃ kesamassuṃ vohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajeyyanti. So kho ahaṃ aggivessana aparena samayena dhārova samāno susukālakeso bhadrena yobbanena samannāgato paṭhamena vayasā akāmakānaṃ mātāpitunnaṃ assumukhānaṃ rudantānaṃ kesamassuṃ vohāretvā kāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajiṃ. So evaṃ pabbajito samāno kiṃ kusalagavesī anuttaraṃ santivarapadaṃ pariyesamāno Ye nāḷā rogā lāmo tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā āḷāraṃ kālāmaṃ etadavocaṃ. Icchāmahaṃ āvuso kālāma imasmiṃ dhammavinaye brahmacariyaṃ caritunti. Evaṃ vutte aggivessa nāḷāro kālāmo maṃ etadavoca. Viharatāyasmā tādiso ayaṃ dhammo yattha viññū puriso na cirasseva sakaṃ ācariyakaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihereyyāti. So kho ahaṃ aggivessana na cirasseva khippameva taṃ dhammaṃ pariyāpuniṃ. So kho ahaṃ aggivessana tāvatakeneva oṭṭhapahātamattena lapitalāpanamattena ñāṇavādañca vadāmi, theravādañca. Jānāmi passāmīti ca paṭijānāmi ahañceva aññe ca. Tassa mayhaṃ aggivessana etadahosi. Na kho āḷāro kālāmo imaṃ dhammaṃ kevalaṃ saddhāmattakena sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharāmīti pavedeti. Addhā āḷāro kālāmo imaṃ dhammaṃ ñāṇaṃ passaṃ viharatīti. Atha khvāhaṃ aggivessana yena āḷāro kālāmo tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā āḷāraṃ kālāmaṃ etadavocaṃ. Kittāvatā no āvuso kālāma imaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja pavedesīti. Evaṃ vutte aggivessana āḷāro kālāmo ākiñcaññāyatanaṃ pavedesi. Tassa mayhaṃ aggivessana etadahosi. Na kho āḷārasseva kālāmassa atthi saddhā, mayhampatthi saddhā. Na kho āḷārasseva kālāmassa atthi viriyaṃ, mayhampatthi viriyaṃ. Na kho āḷārasseva kālāmassa atthi sati, mayhampatthi sati. Na kho āḷārasseva kālāmassa atthi samādhi, mayhampatthi samādhi. Na kho āḷārasseva kālāmassa atthi paññā, mayhampatthi paññā. Yannūnāhaṃ yaṃ dhammaṃ āḷāro kālāmo sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharāmīti pavedeti, tassa dhammassa sacchikiriyāya padaheyyanti. So kho ahaṃ aggivessana na cirasseva khippameva taṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihāsiṃ. Atha khvāhaṃ aggivessana yena āḷāro kālāmo tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā āḷāraṃ kālāmaṃ etadavocaṃ. Ettāvatā no āvuso kālāma imaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja pavedesīti. Ettāvatā kho ahaṃ āvuso imaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja pavedemīti. Ahampi kho āvuso ettāvatā imaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharāmīti. Lābhā no āvuso, suladdhā no āvuso, ye mayaṃ āyasmantaṃ tādisaṃ sabrahmacāriṃ passāma. Iti yāhaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja pavedemi. Taṃ tvaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharasi. Yaṃ tvaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharasi, tamahaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja pavedemi. Iti yāhaṃ dhammaṃ jānāmi, taṃ tvaṃ dhammaṃ jānāsi. Yaṃ tvaṃ dhammaṃ jānāsi, tamahaṃ dhammaṃ jānāmi. Iti yādiso ahaṃ, tādiso tvaṃ. Yādiso tvaṃ, tādiso ahaṃ. Ehidāni āvuso ubhova santā imaṃ gaṇaṃ pariharāmāti. Iti kho aggivessana āḷāro kālāmo ācariyo me samāno antevāsiṃ maṃ samānaṃ attano samasamaṃ ṭhapesi. uḷārāya ca maṃ pūjāya pūjesi, tassa mayhaṃ aggivessane tadahosi. Nāyaṃ dhammo nibbidāya, na virāgāya, na nirodhāya, na upasamāya, na abhiññāya, na sambodhāya, na nibbānāya saṃvattati, yāvadeva ākiñcaññāyatanopapattiyāti. So kho ahaṃ aggivessana taṃ dhammaṃ analaṃkaritvā, tasmā dhammā nibbijja apakkamiṃ. So kho ahaṃ aggivessana kiṃ kusala gavesī anuttaraṃ santi varapadaṃ pariyesamāno, yena uddako rāmaputto tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā uddakaṃ rāmaputtaṃ etadavocaṃ: Icchāmahaṃ āvuso imasmiṃ dhammavinaye brahmacariyaṃ caritunti. Evaṃ vutte aggivessana uddako rāmaputto maṃ etadavoca: Viharatāyasmā tādiso ayaṃ dhammo, yattha viññū puriso na cirasseva sakaṃ ācariyakaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihareyyāti. So kho ahaṃ aggivessana na cirasseva khippameva taṃ dhammaṃ pariyāpuniṃ. So kho ahaṃ aggivessana tāvata keneva oṭṭhapahātamattena lapitalāpanamattena ñāṇavādañca vadāmi theravādañca. Jānāmi passāmīti ca paṭijānāmi ahañceva aññe ca. Tassa mayhaṃ aggivessana etadahosi: Na kho rāmo imaṃ dhammaṃ kevalaṃ saddhāmattakena sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharāmīti pavedesi. Addhā rāmo imaṃ dhammaṃ jānaṃ passaṃ vihāsīti. Atha khvāhaṃ aggivessana yena uddako rāmaputto tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā uddakaṃ rāmaputtaṃ etadavocaṃ: Kittāvatā no āvuso rāmo imaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharāmīti pavedesīti. Evaṃ vutte aggivessana uddako rāmaputto nevasaññā nāsaññāyatanaṃ pavedesi. Tassa mayhaṃ aggivessana etadahosi: Na kho rāmasseva ahosi saddhā, mayhaṃ patthi saddhā. Na kho rāmasseva ahosi viriyaṃ, mayhaṃ patthi viriyaṃ. Na kho rāmasseva ahosi sati, mayhaṃ patthi sati. Na kho rāmasseva ahosi samādhi, mayhaṃ patthi samādhi. Na kho rāmasseva ahosi paññā, mayhaṃ patthi paññā. Yannūnāhaṃ yaṃ dhammaṃ rāmo sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharāmīti pavedesi, tassa dhammassa sacchikiriyāya padaheyyanti. So kho ahaṃ aggivessana na cirasseva khippameva taṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja vihāsiṃ. Atha khvāhaṃ aggivessana yena uddako rāmaputto tenupasaṅkamiṃ. Upasaṅkamitvā uddakaṃ rāmaputtaṃ etadavocaṃ: Ettāvatā no āvuso rāmo imaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja pavedesīti. Ettāvatā kho āvuso rāmo imaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja pavedesīti. Ahampi kho āvuso ettāvatā imaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharāmīti. Lābhā no āvuso, suladdhaṃ no āvuso, ye mayaṃ āyasmantaṃ tādisaṃ sabrahmacāriṃ passāma. Iti yaṃ dhammaṃ rāmo sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja pavedesi, taṃ tvaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharasi. Yaṃ tvaṃ dhammaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharasi, taṃ dhammaṃ rāmo sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja pavedesi. Iti yaṃ dhammaṃ rāmo aññāsi, taṃ tvaṃ dhammaṃ jānāsi. Yaṃ tvaṃ dhammaṃ jānāsi, taṃ dhammaṃ rāmo aññāsi. Iti yādiso rāmo ahosi, tādiso tvaṃ. Yādiso tvaṃ, tādiso rāmo ahosi. Ehi dāni āvuso, tvaṃ imaṃ gaṇaṃ pariharāti. Iti kho Aggivessana, Uddako rāmaputto sabrahmacārī me samāno ācariyaṭṭhāne ca maṃ ṭhapesi. Uḷārāya ca maṃ pūjāya pūjesi. Tassa mayhaṃ Aggivessana etadahosi. Uḷārāya ca maṃ pūjāya pūjesi. Tassa mayhaṃ Aggivessana etadahosi. Nāyaṃ dhammo nibbidāya, na virāgāya, na nirodhāya, na upasamāya, na abhiññāya, na sambodhāya, na nibbānāya saṃvattati. Yāvadeva nevasaññānāsaññāyatanopapattiyāti. So khohaṃ Aggivessana taṃ dhammaṃ analaṃkaritvā, taṃ dhammaṃ analaṃkaritvā, tasmā dhammā nibbijja apakkamiṃ. So khohaṃ Aggivessana kiṃkusalagavesī anuttaraṃ santi varapadaṃ pariyesamāno magadhesu anupubbena cārikaṃ caramāno yena uruvelā senā nigamo tadavasariṃ. Tatthaddhasaṃ ramaṇīyaṃ bhūmibhāgaṃ pāsādikañca vanasaṇḍaṃ nadiñca sandantiṃ setakaṃ supatiṭṭhaṃ ramaṇīyaṃ samantā ca gocaragāmaṃ. Tassa mayhaṃ Aggivessana etadahosi. Ramaṇīyo vata bhūmibhāgo pāsādiko ca vanasaṇḍo nadī ca sandantī setakā supatiṭṭhā ramaṇīyā samantā ca gocaragāmo. Alaṃ vatidaṃ kulaputtassa padhānatthikassa padhānāyāti. So khohaṃ Aggivessana tattheva nisīdiṃ alamidaṃ padhānāyāti. Apisu maṃ Aggivessana tisso upamā paṭibhaṃsu anaccariyā pubbe assutapubbā. Seyyathāpi Aggivessana allaṃ kaṭṭhaṃ sasnehaṃ udake nikkhittaṃ. Atha puriso āgaccheyya uttarāraṇiṃ ādāya aggiṃ abhinibbattessāmi tejo pātu karissāmīti. Taṃ kiṃ maññasi Aggivessana? Api nu so puriso amuṃ allaṃ kaṭṭhaṃ sasnehaṃ udake nikkhittaṃ uttarāraṇiṃ ādāya abhimantento aggiṃ abhinibbatteyya tejo pātu kareyyāti? No hidaṃ bho Gotama. Taṃ kissa hetu? Aduṃhi bho Gotama allaṃ kaṭṭhaṃ sasnehaṃ tañca pana udake nikkhittaṃ. Yāvadeva ca pana so puriso kilamathassa vighātassa bhāgī assāti. Evameva kho Aggivessana yehi keci samaṇā vā brāhmaṇā vā kāyena ceva kāmehi avūpakaṭṭhā viharanti, yo ca nesaṃ kāmesu kāmacchando kāmasneho kāmamucchā kāmapipāsā kāmaparilāho, so ca ajjhattaṃ na suppahīno hoti, na suppaṭippassaddo. Opakkamikā cepi te bhonto samaṇabrāhmaṇā dukkhā tippā kaṭukā vedanā vediyanti, abhabbāva te ñāṇāya dassanāya anuttaraṇāya sambodhāya. Abhabbāva te ñāṇāya dassanāya anuttaraṇāya sambodhāya. No cepi te bhonto samaṇabrāhmaṇā opakkamikā dukkhā tippā kaṭukā vedanā vediyanti, abhabbāva te ñāṇāya dassanāya anuttaraṇāya sambodhāya. Ayaṃ kho maṃ Aggivessana paṭhamā upamā paṭibhāsi anaccariyā pubbe assutapubbā. Aparāpi kho maṃ Aggivessana dutiyā upamā paṭibhāsi anaccariyā pubbe assutapubbā. Seyyathāpi aggivessa nāḷaṃ kaṭṭhaṃ sasnehaṃ ārakā udakatthale nikkhittaṃ. Atha puriso āgaccheyya uttarāraṇiṃ ādāya aggiṃ abhinibbattessāmi, tejo upātu karissāmīti. Taṃ kiṃ maññasi Aggivessana? Api nu so puriso amuṃ āḷaṃ kaṭṭhaṃ sasnehaṃ ārakā udakatthale nikkhittaṃ uttarāraṇiṃ ādāya abhimantento aggiṃ abhinibbatteyya, tejo upātu kareyyāti? No hidaṃ bho Gotama. Taṃ kissa hetu? Adumhi bho Gotama āḷaṃ kaṭṭhaṃ sasnehaṃ kiñcāpi ārakā udakatthale nikkhittaṃ, ārakā udakatthale nikkhittaṃ, yāvadeva ca pana so puriso kilamathassa vighātassa bhāgī assāti. Evameva kho Aggivessana yehi keci samaṇā vā brāhmaṇā vā kāyena kho kāmehi vūpakaṭṭhā viharanti, yo ca nesaṃ kāmesu kāmacchando kāmasneho kāmamucchā kāmapipāsā kāmaparilāho, so ca ajjhattaṃ na suppahīno hoti, na suppaṭippassaddo, opakkamikā cepi te bhonto samaṇabrāhmaṇā dukkhā tippā kaṭukā vedanā vediyanti, abhabbāva te ñāṇāya dassanāya anuttaraṇāya sambodhāya. No cepi te bhonto samaṇabrāhmaṇā opakkamikā dukkhā tippā kaṭukā vedanā vediyanti, abhabbāva te ñāṇāya dassanāya anuttaraṇāya sambodhāya. Ayaṃ kho maṃ Aggivessana dutiyā upamā paṭibhāsi anaccariyā pubbe assutapubbā. Aparāpi kho maṃ Aggivessana tatiyā upamā paṭibhāsi anaccariyā pubbe assutapubbā. Seyyathāpi Aggivessana sukkhaṃ kaṭṭhaṃ kolāpaṃ ārakā udakatthale nikkhittaṃ. Atha puriso āgaccheyya uttarāraṇiṃ ādāya aggiṃ abhinibbattessāmi, tejo upātu karissāmīti. Taṃ kiṃ maññasi Aggivessana? Api nu so puriso amuṃ sukkhaṃ kaṭṭhaṃ kolāpaṃ ārakā udakatthale nikkhittaṃ uttarāraṇiṃ ādāya abhimantento aggiṃ abhinibbatteyya, tejo upātu kareyyāti? Evaṃ bho Gotama. Taṃ kissa hetu? Adumhi bho Gotama sukkhaṃ kaṭṭhaṃ kolāpaṃ, tañca pana ārakā udakatthale nikkhittanti. Evameva kho Aggivessana yehi keci samaṇā vā brāhmaṇā vā kāyena ceva kāmehi vūpakaṭṭhā viharanti, yo ca nesaṃ kāmesu kāmacchando kāmasneho kāmamucchā kāmapipāsā kāmaparilāho, so ca ajjhattaṃ suppahīno hoti suppaṭippassaddo, opakkamikā cepi te bhonto samaṇabrāhmaṇā dukkhā tippā kaṭukā vedanā vediyanti, bhabbāva te ñāṇāya dassanāya anuttaraṇāya sambodhāya. No cepi te bhonto samaṇabrāhmaṇā opakkamikā dukkhā tippā kaṭukā vedanā vediyanti, bhabbāva te ñāṇāya dassanāya anuttaraṇāya sambodhāya. Ayaṃ kho maṃ Aggivessana tatiyā upamā paṭibhāsi anaccariyā pubbe assutapubbā. Imā kho maṃ Aggivessana tisso upamā paṭibhaṃsu anaccariyā pubbe assutapubbā. Tassa mayhaṃ Aggivessana etadahosi: Yannūnāhaṃ dantehi dantamādāya jivhāya tāluṃ āhacca cetasā cittaṃ abhiniggaṇheyyaṃ abhinippīleyyaṃ abhisantāpeyyanti. So kho ahaṃ Aggivessana dantehi dantamādāya jivhāya tāluṃ āhacca cetasā cittaṃ abhiniggaṇhāmi abhinippīlemi abhisantāpemi. Tassa mayhaṃ Aggivessana dantehi dantamādāya jivhāya tāluṃ āhacca cetasā cittaṃ abhiniggaṇhayato abhinippīlayato abhisantāpayato kaccehi sedā muccanti. Seyyathāpi aggivessana balavā puriso dubbalataraṃ purisaṃ sīse gahetvā khandhe vā gahetvā sīse vā gahetvā khandhe vā gahetvā abhiniggaṇheyya abhinippīleyya abhisantāpeyya. Evameva kho me aggivessana dantebhi dantamādāya jivhāya tāluṃ āhacca dantehi dantamādāya jivhāya tāluṃ āhacca cetasā cittaṃ abhiniggaṇhayato abhinippīlayato abhisantāpayato kaccehi sedā muccanti. Āraddhaṃ kho pana me aggivessana viriyaṃ hoti asallīnaṃ, upaṭṭhitā sati asammuṭṭhā. Sāraddho ca pana me kāyo hoti appaṭippassaddho, teneva dukkhappadānena padānābhituṇṇassa sato. Teneva dukkhappadānena padānābhituṇṇassa sato. Evarūpāpi kho me aggivessana uppannā dukkhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. Tassa mayhaṃ aggivessana etadahosi, yannūnāhaṃ appāṇakaṃ jānaṃ jāyeyyanti. So kho ahaṃ aggivessana mukhato ca nāsato ca assāsapassāse uparuṇdhiṃ. Tassa mayhaṃ aggivessana mukhato ca nāsato ca assāsapassāsesu uparuddhesu kaṇṇasotehi vātānaṃ nikkhamantānaṃ adhimatto saddo hoti. Seyyathāpi nāma kamhāragaggariyā damamānāya adhimatto saddo hoti. Evameva kho me aggivessana mukhato ca nāsato ca assāsapassāsesu uparuddhesu kaṇṇasotehi vātānaṃ nikkhamantānaṃ adhimatto saddo hoti. Āraddhaṃ kho pana me aggivessana viriyaṃ hoti asallīnaṃ, upaṭṭhitā sati asammuṭṭhā. Sāraddho ca pana me kāyo hoti appaṭippassaddho, teneva dukkhappadānena padānābhituṇṇassa sato. Evarūpāpi kho me aggivessana uppannā dukkhā vedanā. Evarūpāpi kho me aggivessana uppannā dukkhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. Tassa mayhaṃ aggivessana etadahosi, yannūnāhaṃ appāṇakañceva jānaṃ jāyeyyanti. So kho ahaṃ aggivessana mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsapassāse uparuṇdhiṃ. Tassa mayhaṃ aggivessana mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsapassesu uparuddhesu adhimattā vātā muddhāni ūhananti. Seyyathāpi aggivessana balavā puriso tiṇṇena sikharena muddhāni abhimanteyya. Evameva kho me aggivessana mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsapassāsesu uparuddhesu adhimattā vātā muddhāni ūhananti. Āraddhaṃ kho pana me aggivessana viriyaṃ hoti asallīnaṃ, upaṭṭhitā sati asammuṭṭhā. Sāraddho ca pana me kāyo hoti appaṭippassaddho, teneva dukkhappadānena padānābhituṇṇassa sato. Evarūpāpi kho me aggivessana uppannā dukkhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. Tassa mayhaṃ aggivessana etadahosi, yannūnāhaṃ appāṇakaññeva jānaṃ jāyeyyanti. So kho ahaṃ aggivessana mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsapassāse uparuṇdhiṃ. Tassa mayhaṃ aggivessana mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsapassāsesu uparuddhesu adhimattā sīse sīsavedanā honti. Seyyathāpi aggivessana balavā puriso dalhena varattabandhanena sīse sīsaveṭaṃ dadeyya. Evameva kho me aggivessana mukhato ca nāsato ca kaṇṇato ca assāsapassāsesu uparuddhesu adhimattā sīse sīsavedanā honti. Āraddhaṃ kho pana me Aggivessana viriyaṃ hoti asallīnaṃ, upaṭṭhitā sati asammuṭṭhā. Sāraddho ca pana me kāyo hoti appaṭippassaddo. Teneva dukkhapadānena padānābhituṇṇassa sato. Evarūpāpi kho me Aggivessana uppannā dukkhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. Tassa mayhaṃ Aggivessana etadahosi: Yannūnāhaṃ appāṇakaññeva jānaṃ jhāyeyyanti. So khohaṃ Aggivessana mukhato ca nāsato ca kannato ca assāsapassāse uparundhiṃ. Tassa mayhaṃ Aggivessana mukhato ca nāsato ca kannato ca assāsapassāsesu uparuddhesu adhimattā vātā kucchiṃ parikantanti. Seyyathāpi Aggivessana dakkho goghātako vā goghātakante vā sīvā tiṇhena govikkantanena, tiṇhena govikkantanena kucchiṃ parikanteyya. Evameva kho Aggivessana mukhato ca nāsato ca kannato ca assāsapassāsesu uparuddhesu adhimattā vātā kucchiṃ parikantanti. Āraddhaṃ kho pana me Aggivessana viriyaṃ hoti asallīnaṃ, upaṭṭhitā sati asammuṭṭhā. Sāraddho ca pana me kāyo hoti appaṭippassaddo. Teneva dukkhapadānena padānābhituṇṇassa sato. Evarūpāpi kho me Aggivessana uppannā dukkhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. Tassa mayhaṃ Aggivessana etadahosi: Yannūnāhaṃ appāṇakaññeva jānaṃ jhāyeyyanti. So khohaṃ Aggivessana mukhato ca nāsato ca kannato ca assāsapassāse uparundhiṃ. Tassa mayhaṃ Aggivessana mukhato ca nāsato ca kannato ca assāsapassāsesu uparuddhesu adhimatto kāyasmiṃ ḍāho hoti. Seyyathāpi Aggivessana dve balavanto purisā dubbalataraṃ purisaṃ nānābāhāsu gahetvā aṅgārakāsuyā santāpeyyuṃ, samparitāpeyyuṃ, santāpeyyuṃ, samparitāpeyyuṃ. Evameva kho me Aggivessana mukhato ca nāsato ca kannato ca assāsapassāsesu uparuddhesu adhimatto kāyasmiṃ ḍāho hoti. Āraddhaṃ kho pana me Aggivessana viriyaṃ hoti asallīnaṃ, upaṭṭhitā sati asammuṭṭhā. Sāraddho ca pana me kāyo hoti appaṭippassaddo. Teneva dukkhapadānena padānābhituṇṇassa sato. Evarūpāpi kho me Aggivessana uppannā dukkhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. Api sumaṃ Aggivessana devatā disvā evamahaṃsu: Kālakato samaṇo Gotamoti. Ekacchā devatā evamahaṃsu: Na kālakato samaṇo Gotamo, api ca kālaṃ karotīti. Ekacchā devatā evamahaṃsu: Na kālakato samaṇo Gotamo, napi kālaṃ karoti, arahaṃ samaṇo Gotamo vihārottveveso arahato evarūpo hotīti. Napi kālaṃ karoti, arahaṃ samaṇo Gotamo vihārottveveso arahato evarūpo hotīti. Tassa mayhaṃ Aggivessana etadahosi: Yannūnāhaṃ sabbaso āhārūpacchedāya paṭipajjeyyanti. Atha kho maṃ Aggivessana devatā upasaṅkamitvā etadavocuṃ: Mā kho tvaṃ Mārisa sabbaso āhārūpacchedāya paṭipajji. Sace kho tvaṃ Mārisa sabbaso āhārūpacchedāya paṭipajjissasi, tassa te mayaṃ dibbaṃ ojaṃ lomakūpehi ajjhorissāma, tāva tvaṃ yāpessatīti. Tassa tvaṃ, tāva tvaṃ yāpessasīti. Tassa mayhaṃ Aggivessana etadhosi. Ahaṃ ceva kho pana sabbaso ajjhaddhukaṃ paṭijāneyyaṃ. Imā ca me devatā dibbaṃ ojaṃ lomakūpehi ajjhohāreyyuṃ. Tāya cāhaṃ yāpeyyaṃ. Taṃ mama assa musāti. So kho ahaṃ Aggivessana tā devatā paccācikkhāmi, halanti vadāmi. Tassa mayhaṃ Aggivessana etadhosi. Yannūnāhaṃ thokaṃ thokaṃ āhāraṃ āhāreyyaṃ, pasataṃ pasataṃ, yadi vā muggayūsaṃ vā, yadi vā muggayūsaṃ, yadi vā kulatthayūsaṃ, yadi vā kalāyayūsaṃ, yadi vā hareṇukayūsanti. So kho ahaṃ Aggivessana thokaṃ thokaṃ āhāraṃ āhāresiṃ pasataṃ pasataṃ, yadi vā muggayūsaṃ, yadi vā kulatthayūsaṃ, yadi vā kalāyayūsaṃ, yadi vā hareṇukayūsaṃ. Tassa mayhaṃ Aggivessana thokaṃ thokaṃ āhāraṃ āhāretu pasataṃ pasataṃ. Yadi vā Aggivessana thokaṃ thokaṃ āhāraṃ āhāretu pasataṃ pasataṃ, yadi vā muggayūsaṃ, yadi vā kulatthayūsaṃ, yadi vā kalāyayūsaṃ, yadi vā hareṇukayūsaṃ, adhimattakasīmānaṃ patto kāyo hoti. Seyyathāpi nāma āsītikapabbāni vā kāḷapabbāni vā, evamevassa me aṅgapacchaṅgāni bhavanti, tāyevappaharattāya, tāyevappaharattāya. Seyyathāpi nāma oṭṭhapadaṃ, evamevassa me āṇisadaṃ hoti, tāyevappaharattāya. Seyyathāpi nāma vaṭṭhanāvalī, evamevassa me piṭṭhikaṇṭako unnatāvanato hoti, tāyevappaharattāya. Seyyathāpi nāma jarasālāya gopānasayo oluggavikuggā bhavanti, evamevassa me phāsuliyo oluggavikuggā bhavanti, tāyevappaharattāya. Seyyathāpi nāma gambhīre udapāne udakatārakā gambhīragatā okkāyikā dissanti, evamevassa me akkhikūpesu akkhitārakā gambhīragatā okkāyikā dissanti, tāyevappaharattāya. Seyyathāpi nāma tittakālāpo āmakacchiṇṇo vātātapena samphuṭito hoti sammilāto, evamevassa me sīsacchāvī samphuṭitā hoti sammilātā, tāyevappaharattāya. So kho ahaṃ Aggivessana udaracchāviṃ parāmasissāmīti piṭṭhikaṇṭakaṃ eva parigaṇhāmi. Piṭṭhikaṇṭakaṃ parāmasissāmīti udaracchāviññeva parigaṇhāmi. Yāvassa me Aggivessana udaracchāvī piṭṭhikaṇṭakaṃ allīnā. Yāvassa me Aggivessana udaracchāvī piṭṭhikaṇṭakaṃ allīnā hoti, tāyevappaharattāya. So kho ahaṃ Aggivessana vacchaṃ vā muttaṃ vā karissāmīti tattheva avakujjo papatāmi, tāyevappaharattāya. So kho ahaṃ Aggivessana imameva kāyaṃ assāsento pāṇinā gattāni anumajjāmi. Tassa mayhaṃ Aggivessana pāṇinā gattāni anumajjato pūtimūlāni lomāni kāyasmā papatanti, tāyevappaharattāya. Api so maṃ Aggivessana manussā disvā evamahaṃsu: Kāḷo samaṇo gotamoti. Ekacce manussā evamahaṃsu: Na kāḷo samaṇo gotamo, sāmo samaṇo gotamoti. Ekacce manussā evamahaṃsu: Na kāḷo samaṇo gotamo, napi sāmo, maṅguracchāvī samaṇo gotamoti. Yāvassa me Aggivessana tāva parisuddho chāvivaṇṇo pariyodāto upahato hoti, tāyevappaharattāya. Tassa mayhaṃ Aggivessana etadhosi. Ye kho keci atītamaddhānaṃ samaṇā vā brāhmaṇā vā opakkāmikā dukkhā tippā kaṭukā vedanā vedayinsu, etāvaparamaṃ naito bhiyyo. Yepi hi keci anāgatamaddhānaṃ samaṇā vā brāhmaṇā vā opakkāmikā dukkhā tippā kaṭukā vedanā vedayissanti, etāvaparamaṃ naito bhiyyo. Yepi hi keci etarahi samaṇā vā brāhmaṇā vā opakkāmikā dukkhā tippā kaṭukā vedanā vedayanti, etāvaparamaṃ naito bhiyyo. Na kho panāhaṃ imāya kaṭukāya dukkaṭakārikāya adhigacchāmi uttarimanussadhammā alamariyañāṇadassanavisesaṃ. Siyā nu kho añño maggo bodhāyāti. Tassa mayhaṃ aggivessana etadahosi: Abhijānāmi kho panāhaṃ pitusakkassa kammante sītāya jambucchāyāya nisinno vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharitā. Siyā nu kho eso maggo bodhāyāti. Tassa mayhaṃ aggivessana satānusārī viññāṇaṃ ahosi, esova maggo bodhāyāti. Tassa mayhaṃ aggivessana etadahosi: Kiñnu kho ahaṃ tassa sukhassa bhāyāmi, yantaṃ sukhaṃ aññatreva kāmehi aññatra akusalehi dhammehīti. Tassa mayhaṃ aggivessana etadahosi: Na kho ahaṃ tassa sukhassa bhāyāmi, yantaṃ sukhaṃ aññatreva kāmehi aññatra akusalehi dhammehīti. Tassa mayhaṃ aggivessana etadahosi: Na taṃ sukharaṃ sukhaṃ adhigantuṃ evaṃ adhimattakasimānaṃ pattakāyena, yannūnāhaṃ oḷārikaṃ āhāraṃ āhareyyaṃ odanakummāsanti. So kho ahaṃ aggivessana oḷārikaṃ āhāraṃ āhāresiṃ odanakummāsaṃ. Tena kho pana maṃ aggivessana samayena pañcavaggiyā, tena kho pana maṃ aggivessana samayena pañca bhikkhū paccupaṭṭhitā honti. Yaṃ kho samaṇo Gotamo dhammaṃ adhigamissati, taṃ no ārocessatīti. Yato kho ahaṃ aggivessana oḷārikaṃ āhāraṃ āhāresiṃ odanakummāsaṃ. Atha kho te pañca bhikkhū nibbijja pakkamiṃsu. Bāhuliko samaṇo Gotamo padhānavibbanto āvatto bāhullāyāti. Atha kho te pañca bhikkhū nibbijja pakkamiṃsu. Bāhuliko samaṇo Gotamo padhānavibbanto āvatto bāhullāyāti. So kho ahaṃ aggivessana oḷārikaṃ āhāraṃ āharito balaṃ gahetvā vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsiṃ. Evarūpāpi kho me aggivessana uppannā sukhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsiṃ. Evarūpāpi kho me aggivessana uppannā sukhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca vihāsiṃ sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedesiṃ. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsiṃ. Evarūpāpi kho me aggivessana uppannā sukhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. Sukhassa ca pahānā, dukkhassa ca pahānā, pubbeva somanassаdomanassānaṃ aṭṭhaṅgamā, adukkhaṃ asukhaṃ upekkhā satipārisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsiṃ. Evarūpāpi kho me Aggivessana uppannā sukhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte khammaniyye ṭhite āṇaññappatte pubbenivāsānussatiñāṇāya cittaṃ abhininnāmesiṃ. So anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarāmi seyyathīdaṃ: ekampi jātiṃ, dvepi jātiyo, tissopi jātiyo, catassopi jātiyo, pañcapi jātiyo, dasapi jātiyo, vīsatimpi jātiyo, tiṃsampi jātiyo, cattārisampi jātiyo, paññāsampi jātiyo, jātisatampi, jātisahassampi, jātisatasahassampi, anekepi saṃvaṭṭakappe, anekepi vivaṭṭakappi, anekepi saṃvaṭṭavivaṭṭakappi, amutrāsiṃ evaṃnāmo evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhappaṭisaṃvedī evamāyupariyantō. So tato chuto amutra upapādiṃ tatrapāsiṃ, tatrāpāsiṃ evaṃnāmo evaṃgotto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhappaṭisaṃvedī evamāyupariyantō. So tato chuto idhūpapannoti. Iti sākāraṃ sauddesaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarāmi. Ayaṃ kho pana me Aggivessana rattiyā paṭhame yāme paṭhamā vijjā adhigatā, avijjā vihatā, vijjā uppannā, tamo vihato, āloko uppanno, yathā taṃ appamattassa ātāpino pahitattassa viharato. Evarūpāpi kho me Aggivessana uppannā sukhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte khammaniyye ṭhite āṇaññappatte sattānaṃ chutūpapātañāṇāya cittaṃ abhininnāmesiṃ. So dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena satte passāmi cavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpage satte pajānāmi. Ime vata bhonto sattā kāyaduccaritena samannāgatā, vacīduccaritena samannāgatā, manoduccaritena samannāgatā, ariyānaṃ upavādakā, micchādiṭṭhikā, micchādiṭṭhikammasamādānā, te kāyassa bhedā parammaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ uppannā. Apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Ime vā pana bhonto sattā kāyasucaritena samannāgatā, vacīsucaritena samannāgatā, manosucaritena samannāgatā, ariyānaṃ anupavādakā, sammādiṭṭhikā, sammādiṭṭhikammasamādānā, te kāyassa bhedā parammaraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannāti. Iti dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena satte passāmi cavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpage satte pajānāmi. Ayaṃ kho pana me Aggivessana rattiyā majjhime yāme dutiyā vijjā adhigatā, avijjā vihatā, vijjā uppannā, tamo vihato, āloko uppanno, yathā taṃ appamattassa ātāpino pahitattassa viharato. Evarūpāpi kho me Aggivessana uppannā sukhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte khammaniyye ṭhite āṇaññappatte āsavānaṃ khayañāṇāya cittaṃ abhininnāmesiṃ. So idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Ime āsavāti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Ayaṃ āsavasamudayo'ti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Ayaṃ āsavanirodho'ti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Ayaṃ āsavanirodhagāminī paṭipadā'ti yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Tassa me evaṃ jānato evaṃ passato kāmāsavāpi cittaṃ vimuccitthatha. Kāmāsavāpi cittaṃ vimuccitthatha. Evaṃ passato kāmāsavāpi cittaṃ vimuccittha. Bhavāsavāpi cittaṃ vimuccittha. Avijjāsavāpi cittaṃ vimuccittha. Vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ ahosi. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti abhaññāsiṃ. Ayaṃ kho pana me Aggivessana rattiyā pacchimeyāme tatiyā vijjā adhigatā, avijjā vihatā, vijjā uppannā, tamo vihato, āloko uppanno. Yathā taṃ appamattassa-ātāpino pahitattassa viharato, evarūpāpi kho me Aggivessana uppannā sukhā vedanā cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. Abhijānāmi kho panāhaṃ Aggivessana anekasatāyaparisāya dhammaṃ desetā. Apisu maṃ ekameko evaṃ maññati, mamevārabhasamano Gotamo dhammaṃ desetīti. Na kho panetaṃ Aggivessana evaṃ daṭṭhabbaṃ, yāvadeva viññāpanatthāya tathāgato paresaṃ dhammaṃ deseti. So kho ahaṃ Aggivessana tassāyeva kathāya pariyosāni, tassāyeva kathāya pariyosāni, tasmiṃ-eva purimasmiṃ samādhinimitte ajjhattameva cittaṃ saṇṭhapemi, sannisīdāpemi, ekotiṃ karomi, samādahāmi, yena sudaṃ niccakappaṃ viharāmīti. Okappaniyametaṃ bhoto Gotamassa yathā taṃ arahato sammāsambuddhassa. Abhijānāti pana bhavaṃ Gotamo divā supitāti. Abhijānāmahaṃ Aggivessana gimhānaṃ pacchime māse pacchābhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto catugguṇaṃ saṅghāṭiṃ paññāpetvā dakkhiṇena passena sato sampajāno niddaṃ okkamitāti. Etaṃ kho bho Gotama eke samaṇabrāhmaṇā sammohavihārasmiṃ vadantīti. Na kho Aggivessana ettāvatā sammuḷho vā hoti asammuḷho vā. Na kho Aggivessana ettāvatā sammuḷho vā hoti asammuḷho vā. Api ca Aggivessana yathā ca sammuḷho hoti asammuḷho ca, taṃ suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bho Gotamāti saccako nigantaputto bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca. Yassa kassaci Aggivessana ye āsavā saṅkilesikā ponobbhavikā sadarā dukkhavipākā āyatiṃ jātijarāmaraṇīyā appahīnā, tamahaṃ sammuḷhoti vadāmi. Āsavānaṃ hi Aggivessana appahānā sammuḷho hoti. Yassa kassaci Aggivessana ye āsavā saṅkilesikā ponobbhavikā sadarā dukkhavipākā āyatiṃ jātijarāmaraṇīyā pahīnā, tamahaṃ asammuḷhoti vadāmi. Āsavānaṃ hi Aggivessana pahānā asammuḷho hoti. Tathāgatassa kho Aggivessana ye āsavā saṅkilesikā ponobbhavikā sadarā dukkhavipākā āyatiṃ jātijarāmaraṇīyā pahīnā, ucchinnamūlā tālāvatthukatā anabhāvagatā āyatiṃ anuppādadhammā, sethāpi Aggivessana tālomattakaccinno abhabbo puna virūḷhiyā. Evameva kho Aggivessana tathāgatassa ye āsavā saṅkilesikā ponobbhavikā sadarā dukkhavipākā āyatiṃ jātijarāmaraṇīyā pahīnā ucchinnamūlā tālāvatthukatā anabhāvagatā āyatiṃ anuppādadhammāti. Evaṃ vutte saccako nigantaputto bhagavantaṃ etadavoca: Acchariyaṃ bho Gotama, abbhutaṃ bho Gotama, yāvañcidaṃ bhoto Gotamassa evaṃ āsajja āsajja vuccamānassa upanītehi upanītehi vacanapatehi samudācariyamānassa chavivaṇṇo ceva pariyodāyati, mukhavaṇṇo ca vippasīdati, yathā taṃ arahato sammāsambuddhassa. Abhijānāmahaṃ bho Gotama pūraṇaṃ Kassapaṃ vādena vādaṃ samārahitā. So hi mayā vādena vādaṃ samāraddho. Abhijānāmahaṃ bho Gotama pūraṇaṃ Kassapaṃ vādena vādaṃ samārabhitā. Sopi mayā vādena vādaṃ samāraddho aññena aññaṃ paṭicari. Bahiddhā kathaṃ apanāmesi. Kopañca dosañca appaccayañca patvākāsi. Bhoto kho pana Gotamassa evaṃ āsajja āsajja vuccamānassa upanītehi upanītehi vacanapatehi samudācariyamānassa chavivaṇṇo ceva pariyodāyati, mukhavaṇṇo ca vippasīdati, yathā taṃ arahato sammāsambuddhassa. Abhijānāmahaṃ bho Gotama Makkhalliṃ gosālaṃ ajitaṃ kesakambalaṃ pakhudaṃ kaccāyanaṃ sañjayaṃ velaṭṭhiputtaṃ nigaṇṭhaṃ nātaputtaṃ vādena vādaṃ samārabhitā. Sopi mayā vādena vādaṃ samāraddho aññena aññaṃ paṭicari. Bahiddhā kathaṃ apanāmesi. Kopañca dosañca appaccayañca patvākāsi. Bhoto kho pana Gotamassa evaṃ āsajja āsajja vuccamānassa upanītehi upanītehi vacanapatehi samudācariyamānassa chavivaṇṇo ceva pariyodāyati, mukhavaṇṇo ca vippasīdati, yathā taṃ arahato sammāsambuddhassa. Handa ca dāni mayaṃ bho Gotama gacchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassa dāni tvaṃ aggivessana kālaṃ maññaseti. Atha kho saccako nigantaputto bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā uṭṭhāyāsanā pakkāmīti. Mahāsaccakasuttaṃ chaṭṭhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. අදත් බුද්ධ ජයන්ති ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථ මාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසිදු බුදු වදන් පාලි භාෂාවෙන් ඔබ වෙත ගෙන ආවේ අපගේ කල්යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද හපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ. මේ උතුම් ධර්ම දානමය පින් අපගේ වන්දනීය දේශකයාණන් වහන්සේට අත් වේවා. ප්‍රාර්ථනා පරිදි සසර පැතුම් ඉටු වේවා. ඔබ සැමට තෙරුවන් සරණයි.